Mũsyaĩĩsya, nĩenda kũkethya na ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa ũendee na kwĩloela kĩsese kyaku kya Mũtongoi TV, na mũvea ũngĩ nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ kĩlungunĩ kĩĩ kya ũsili mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ nake wokili Cyrus Maweu, na ĩndĩ nĩenda ũmũthokya tũkethye twoseleele ũneenany'a witũ vala twatile, nũndũ ngĩlilikana kyumwa kĩthelu twavikisye twaneenea ĩũlũ wa maũndũ ma ĩkoani ya koti, ĩkoani ya BBI yĩla yatw'ĩtwe kwĩ mwainĩ wa katatũ ũithela. Na ĩndĩ twethĩwa tũineenasya ĩũlũ wa ũndũ yaĩlĩte kũsilwa, ĩũlũ wa anyanyae ma koti ala metawa amicus. Ndeto isu wakili nĩwe ũsyĩsĩ mũno, na ĩndĩ nĩenda twoseleele vu, na nĩenda ambe ũtũkethya nĩ kenda tũendee. Wakili. Asante. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya ĩtha naitũ mpaka mũthya wa kĩlungu. Kwa masyĩtwa nĩ Cyrus Maweu. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ wakili, twoseleele vau. Ĩkoaninĩ kana makoani maingĩ nĩwĩw'aa kwĩna anyanyae ma koti, o tondũ twawetete kyumwa kĩthelu. Ve makoani amwe wĩthĩaa matena koti ĩtalaũĩte, ĩtetĩkĩlĩthĩtye kwĩthĩwe na amicus. Na nĩ meva? Na nĩ ta itumi ta syĩva? Kĩndũ kya mbee, twaĩlĩte kũelewa kana kũ participate ĩkoaninĩ, ũte main party, na main party wĩthaa nũla ũsikatĩte kana ũla ũsikatĩtwe. Yu wĩthaa ne wendi wa koti. Ona makoani ala koti yĩtĩkĩlĩtye, kana mwĩao wĩtĩkĩlĩtye andũ angĩ kana organizations kũka ta mũnyanya wa koti, ala tũmetaa amicus curiae, ti lasima koti, ti lasima kana ti automatic ĩla mũndũ wakũlya mwanya ũsu ũkethĩa koti nĩyamwĩtĩkĩlya. Twasisya makoani ma criminal cases, ti ala mũndũ wĩkie ũndũ ũleanĩte na mwĩao. Mũndũ ũsu ethaa asikatĩwe, na makoani asu methaa maenda kũmũathibu kana kũmũpunish kwa makosa ala wĩkie. Makoani ta asu, unless vethe ĩkũlyo specific, mayĩthaa na amicus curiae. No mũndũ ũla ũsikatĩtwe na mũndũ ũla ũsikatĩte, ambapo nĩ silikalĩ yĩthaa ĩtongoew'e nĩ ngalĩko kana uongozi wa mashtaka, andũ ala matwaĩĩasya kũsikata makoani ti Office of the Director of Public Prosecutions kwa criminal cases. Aya, ve makoani angĩ ũtonya ĩthĩa no dispute ya andũ elĩ ĩkuhusu maũndũ mo melĩ, maybe manew'anĩte ũmwe eke ũndũ fulani, okaema kwĩanĩsya ũndũ manatiĩte. Asu mavinda maingĩ tũyaona maitha na amicus curiae. Amicus curiae yũkaa ĩla koti kũdetermine kana ĩla koti yĩna makũlyo mekwenda ũtaalamu fulani. Nayo koti mwene, ona eka andũ ala mokie ũkũlya mwanya, ĩ koti mwene nĩnengetwe mwanya nĩ article ya katiba kaitũ, I think nĩ article 22, kwĩta andũ fulani kana organizations fulani ala mena ũtaalamu moke matetheesye kana moke ma participate kwa ĩkoani fulani. Kũu ve maũndũ elĩ, mũndũ no apply kana organization ĩka apply, tondũ tũnonie kwa BBI. Kana yo koti mwene, nũndũ nĩyĩsĩ mũndũ ũũ ũndũ kana andũ aa kana organization ĩno kwĩanana na ũthũkũmi woo mena expertise kana mena ũtaalamu fulani, no ĩmakũlye kana ĩkamanenga mwanya moke ma participate katika ĩkoani yĩu. Na ndinengane mfano, nĩkwatya asyaĩĩsya nĩmonete o mavinda kwa mavinda. Ve makoani mokaa, tũkasisya makanzeti tũkona ve ĩkoani ĩnafailiwe, na koti nĩnenganie mwanya mũndũ ũla ũkwenda kũka kũ participate eke application yake, nĩ kana koti ĩsisye na either ĩmwĩtĩkĩlye kana ĩmũleele, yani, ĩeme kũmũnenga mwanya ũsu wa kũ participate. Kwoou ti lasima mũndũ akathi kũkũlya mwanya. Koti no ĩkwĩte. Nũndũ tũineenanĩsya ĩũlũ wa BBI, koti wa Supreme, nĩ makoani meva ala maĩlĩte kũvika kĩwango kya kũsilwa nĩ koti ũsu? Na nĩkĩ ĩkoani ya BBI ĩnavikie kũu? Eka nambĩe na ĩkũlyo ya mwiso, nĩkĩ ĩkoani yĩu ĩnavikie Supreme Court? Na ndielesya vau, ndielesya kana Supreme Court, kana mwĩao nĩw'o ũnengae court mwanya wa kwĩthukĩĩsya makoani fulani. Na katiba kaitũ na mwĩao ũla nĩ the Supreme Court of Kenya Act nũnengete Supreme Court mwanya wa kwĩthukĩĩsya makoani fulani. Katĩ wa makoani asu, yĩmwe nĩ kwĩthukĩĩsya election petitions ila syĩkwa rais katika ũsakũani wa ovisi wa president, presidential election peke yake. Na isu Supreme Court ĩthaa na kĩla twĩtaa original jurisdiction, ĩkoani yu yambĩĩaa vau. Aya, ve ala angĩ mambĩĩaa kũũ nthĩ, no yambĩĩe kwa koti sya kũũ nthĩ, ĩkambĩĩa Magistrates Court, ĩkathi all the way to the Supreme Court. Na twasisya ĩkoani ya BBI, yambĩĩe katika High Court. High Court yaamũa ũndũ yaamũie, na yaelesya na yanengane itumi syayo. Amwe malea kwĩanĩwa, angĩ meanĩwa, amwe masherekea, Angĩ o maĩa, etha kwĩ amwe maĩie, na angĩ wethĩa ti eanĩe. Na ala mataaĩanĩwa, mwĩao nũmanengete mwanya wa kũ challenge ũndũ High Court yaamũa katika Court of Appeal. Aya, mathi Court of Appeal. Aya, ma Court of Appeal nayo yaamũa na yetĩkĩlana na ũtw'ĩo wa High Court. High Court. Still, wethĩa ve andũ angĩ mataneanĩwa nũndũ Court of Appeal yaamũa. Namo masya nĩmekũthi kwa Supreme Court. Kwoou ĩkoani yĩĩ yavikie vau nũndũ wa appeal, na nũndũ wa mwanya ũla Supreme Court ĩnengetwe wa kwĩthukĩĩsya appeals. Wasya Article 163 nĩyĩeleetye nesa ũndũ, especially 163(4) nĩyĩeleetye nesa ũndũ Supreme Court ĩtonya kwĩthukĩĩsya appeals. Kĩndũ kya mbee, maũndũ asu maĩle ĩtha mai concern katiba kaitũ, interpretation ya katiba, kana maũndũ mena broad public interest, nĩ mena interest nene kwa mwananchi kwa ujumla. Na wasisya, ũndũ ũngĩ nĩ kana makũlyo asu, kana maũndũ ala mekwetwa katika Supreme Court, maĩlĩte ĩtha mambĩĩe koti ila syĩ ĩtheo, maĩlĩte kũka kũraisiwa kana kũkũlw'a katika Supreme Court kwa atilivu wa mbee. Na makũlyo aa wasisya nĩmambĩĩe katika High Court. Nũndũ vai makũlyo aa onthe, yo ĩ amendment ĩno nĩ constitutional, nĩ kwĩtĩkĩlana na katiba. President ena mwanya wa kũ-initiate public, kana ĩsu tũkwĩta popular initiative, kũvĩndũa katiba kaitũ. Vai public participation na maũndũ angĩ maingĩ. Maũndũ aa onthe mambĩĩe katika High Court, masonga, moka Court of Appeal, na moka all the way mpaka mavika Supreme Court. Na Supreme Court ve ũndũ ũngĩ yĩkaa kũelesya, ĩla twĩtaa advisory opinion. State organs mena mwanya wa kũapply kana kũkũlya Supreme Court ĩelesye maũndũ fulani. Twasisya o still tũi relate na kana tũilinganisha na maũndũ aa ma kũvĩndũa katiba ma BBI. Ve county assemblies syaisye nathi Supreme Court kũkũlya ĩla yĩtawa advisory opinion. Vai county assembly ya Kericho, ya Nandi, I think governor wa Makueni, Professor Kivutha Kibwana, still nake aĩ anathi Supreme Court akũlĩtye ĩla yĩtawa advisory opinion. Na katika makũlyo ala makũlasya nĩ kana ĩyo bill ĩno yaetwe katika county assemblies, ti mbunge ii sya county, mena mwanya wa kũvĩndũa, na nĩmekwĩka public participation, na vai makũlyo angĩ. Na kĩu nĩ ũndũ Supreme Court yĩkaa, nĩ kana ĩkaelesya w'o ũũ mwĩao wasĩtye ata wĩthĩe kĩla mũndũ na koti ii syĩ vaa ĩtheo wayo nĩsyaelewa nesa vyũ kwa uwazi, katiba kasĩtye ata na mwĩao ũũ waĩlĩte kũapplywa ata. Kwoou isu nĩ katika makoani kana maũndũ ala Supreme Court ĩtonya kwĩka. Kũu Supreme Court ĩdilĩaa na isu wĩta advisory opinions na appeals. Na original jurisdiction ya kwĩthukĩĩsya presidential election petitions. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ tũsyoke ĩngĩ nthĩnĩ wa BBI, ũneenany'a nĩ ĩũlũ wa BBI. Hey. Nĩkĩ ĩnavalũkile BBI? Itumi ila major, ila highlighted, ila tũtonya asya nũndũ wa ABCD, ũtw'ĩo wa majaji asu ũnaũthaũthaiwe mũno nĩ kyaũ? Twasisya, pendekezo ĩsu ya kũvĩndũa katiba ĩnavalũkile kwa itumi mbingĩ. Na tũkasisya, eka tũsisye ũndũ ĩkoti yo mwene yaamũie, nũndũ ĩkoani ĩla yaendie Supreme Court, Supreme Court yamina kwĩthukĩĩsya, yamina kũsisya documents ila syafailiwe, ya formulatie makũlyo mũonza. Na katika makũlyo asu mũonza, nĩmo yaamũie na yanengane itumi nĩkĩ ĩkwona appeal ĩsu yaĩlĩte kwĩtĩkĩlwa. Na tũkasisya kĩla ĩmwe. Kĩndũ kya mbee, ve ĩkũlyo ya kana basic structure doctrine. Mũsyaĩĩsya vau nũkũtũekea nũndũ basic structure doctrine ndĩsĩ kwa Kĩkamba tũtonya ũmĩalyũla ĩkatw'ĩka kyaũ. But nĩngũelesya yo basic structure nĩ kyaũ. Na yĩu nĩ ĩkũlyo yĩmwe yambĩĩe katika High Court, yoka Court of Appeal, na yathi Supreme Court. Na High Court nĩyasisye kana katiba kaitũ ve ũndũ ũla kailye. Na kaivĩndũwa, onetha nĩkeũvĩndũwa, kaĩlĩte kũvĩndũwa ũkethĩa katialo kailye ũndũ kailye. Eka twose mfano na nyũmba. Nyũmba no ũvĩndũe, no ũvake langi, ũkakua mũomo ũkekĩa ũngĩ mũomo mũnenange, ũkakua ndĩlĩsya ũkekĩa ĩngĩ. Lakini nyũmba ĩsu ĩ remain kwĩthĩwa ũndũ yĩilye. Lakini ve ũndũ ũtonya kũkua pillars ila nyũmba ĩsu yĩũngamĩte, ũkethĩa nĩwaananga foundation ya nyũmba ĩsu, na nyũmba ĩsu ndĩĩtha yĩilye ũndũ ĩnailye mbeenĩ. Yu, ĩsu nĩyo ndonya kwasa ta mfano wa basic structure. Na tũilinganisha na katiba kala kakũũ, na ĩĩ nĩ katika itumi imwe koti sya High Court na Court of Appeal syasisye. Wasya katiba ku kaamendiwe, Mavinda maingĩ mũno vyũ wethĩa kayũka kũthela, okay, kayũka kũripiliwa nũndũ kayathela. 2010, tũyaĩ tũtonya kwasya katiba kaa nĩko twaĩ nako 1963. Wasisya kĩndũ kya mbee, 1963, twaĩ na parliament bicameral, yaĩ na chambers ilĩ. Twaĩ na Senate na twaĩ na House of Representatives. Syo syooka syavetangwa. Parliament yooka ũtw'ĩka nĩ ĩmwe. Twasyoka ĩngĩ twaĩ na syĩndũ ila syĩtawa majimbo. Those units sya tene ĩvinda yĩu. Syoka syavetangwa twoka central government. Aya, twambĩĩe na syama mbingĩ sya kĩsiasa, multi-party democracy. Etha mũlilikana, mũsyaĩĩsya nũkũlilikana. Vai KADU, vai KANU, vai o syama ingĩ. Lakini tũendee, moka mavĩndũa katiba masya, Kenya ĩketha yĩ one party state. Na ku nĩ kĩkatiba. Na moka meka maũndũ angĩ, wethĩa judges maina kĩla twĩtaa security of tenure, ndũtonya mumya ovisinĩ oou kwa urahisi, lasima ũkethĩa ve mũtalatala fulani. Isu syonthe syoka syavĩndũa. Na ũkasisya, 2010, katiba kau, na ũisisya ũndũ kailyĩ 1963, wĩthĩa katiba kaa nĩkavĩndũiwe kasya identity yakwa ndũkailyĩ. Yu basic structure ĩthaa ĩisũvĩa maũndũ ta asu kwa andũ ala yu mamĩsupportĩaa. Argument ĩthaa ne kana onetha twĩna mwanya wa kwa amend katiba, etha yĩsĩle kwa parliament kana yĩsĩle kwa popular initiative, kana ũla ũka amend kwĩanana na ũndũ katiba kau mwene kekwasya. Nĩ lasima ũkethĩa ndũnananga katiba kau, ka remain na identity ĩla yako. Ĩĩ. Ehe, na ĩndĩ ndĩsĩ nĩkĩkie ata, brief highlight ya BBI, nĩkwasya ata? Ũndũ BBI ya proposea, BBI ya proposea syĩndũ mbingĩ, lakini eka twambe kũminana na ĩĩ ya basic structure. Basic structure, ũsiasya the cumulative effect. Nĩwĩsĩ no ũamendia ũmũnthĩ, ũkamendia ũnĩ, o kaũndũ o kaini, a comma, a sentence, ũkaola ndeto ĩmwe, ũkongela ĩngĩ, no ĩthĩa wananga nĩ vyũ. The simplest example ndonya ũnenga mũsyaĩĩsya nĩ ĩsu ya multi-party democracy. One party, multi-party democracy. Wĩthaa wavĩndũa kĩndũ kyu vyũ. Nũndũ katiba etha nthĩ ĩsu yaĩ ya syama mbingĩ, na nĩwavĩndũa kĩndũ kĩmwe, wĩthĩaa nĩwananga ũndũ katiba kau ko kailyĩ. Nũndũ nthĩ ĩsu ya contemplate ya syama mbingĩ na andũ aingĩ ũkethĩa mena nini, mena mwanya wa kũvĩndũa katiba koo. Na methaa mayasya, ona ũivĩndũa, ndũkananganie. Na wĩ ũna, tũnakũlw'a highlights sya BBI. BBI yanenganĩte syĩndũ mbingĩ. Ya proposite ona katiba kavĩndũe, twambĩtha na additional constituencies. I think mapendekeze, manenganĩte kana mendekethasya ma ilio mbunge 70. Syongelwe. Ĩĩ, na no tũũmĩsisya very shortly. Vai na maũndũ maingĩ mapendekezete twĩthe na Youth Commission ya kũsisya maũndũ ma mũika, na makamĩnenga wĩa wayo. Na maũndũ angĩ maingĩ makapendekeza executive, tĩla yu vaa ve ovisi wa mũsumbĩ, wĩthĩa ve na prime minister na maovisi angĩ. Ambapo wasisya katiba ka oyu maivo, na aa nĩ maũndũ amwe katĩ wa ala mapendekezete. Makapendekeza still allocation ĩla ĩkũka kwa counties yongelangwe. Na vai na makũlyo maingĩ katiba ka oyu nĩkanenganĩte ila syaĩlĩte kũvikĩwa. Already twĩ ona challenges isu, ndyĩsĩ kana nĩivikaa ala me kwa counties maybe, nĩmo mesĩ nesa, but nĩtwonete mavinda kwa mavinda governors mai complain kana allocation ĩla maĩlĩte kũvikĩwa ndĩũmavikĩa. Na etha nĩ kũvika, yĩvika yĩ nzele, maketha na pending bills na maketha na maũndũ angĩ maingĩ. Kapendekezete maũndũ maingĩ. In total, kaĩ na mapendekezo 74, 74 amendments. Kũu you can imagine, teka nĩkaendie through katiba kaketha kavĩndũiwe 74 amendments. Lakini nĩvaendie ũndũ vaendie. Ananchi mew'a mate eanĩe, ma challenge, which is their right, na court syaamũa, na finally, Supreme Court yaamũa. Nĩ mũvea. Nenda twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, eka tũthi ũthyũmũonĩ o wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, tũsyokethete tũendeesye ũneenany'a witũ. Nũtũendee na kũmanyĩthya ũelewe nesa yo BBI kĩneĩ kyaũ na kĩnendekethasya kyaũ. Tũsyokethetye.